آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye añáráre musolman banai diyan beci boro niyamot. Musolmanor farar mazé raikké diyan, alhamdulillah, boro niyamot. Bolke Mokka Córifor mazé táibolla toufik diye diyan ó boro niyamot. Alhamdulillah, Rosul sallallahu alaihi wasallam óite, sahaba keram ól óite, Allah tabaraka wa taalare cúkuriya gorí giyé de din Islamor cúkuriya. Allaye añáráre fúnadde, nobir cúkuriya fúnadde, Nab, kullu zi nab. Datin asé, hái no fare. Bilai. Kuñur nab asé, la, dure gorí félo. Kazalik. Tóile hái no fare de sis ahyanan mojbur ói giyé. Allah e hoódde, وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. Zodi mojbur ói giyé de, hatta hái no fare de sis hatta hái fare. Haram basaibolla. Tóile hái ki ki no fare? Masalan, zi nab, wal jawarih. Jawarih mani faik asé, masalan, sil asé, faikor kolor bútore, zine naki endilla sis ól de Allah tabaraka wa taala ítarar nokor mazé zinor zoriya hátiyar dilla, zin loi naki ítara cikar gorí ar há, gusto há. Allah ar ek zagat hoódde, حرمت عليكم, tuáñrar uore haram, الميتة, mora, hatta sóol to mori giyé hái fariba. حرمت عليكم الميتة والدم, hún haram, ولحم الخنزير, cúoror gusto, وما أهل لغير الله به. Zor gorá cómot zodi sóol, Allar nam no dóri ar hono jinor nam dóri de óile, hono behañsor nam dóri de óile, والمنخنقة, héndilla fañsi háiye moijjé de óile, والموقوذة, hono ekka maincé kessú sis mela maze dak háiyere mori giyé goi. Tir loi aró, fattór loi aró, dak háiyere mori giyé goi. والمتردية, fár ottú gorgora mori giyé goi. والنطيحة, uggwá uggwá raha maijjé, héte mori giyé goi. وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. Bak cíyale háiye de óile, kukure háiye de óile, illa zodi are tuñí bismillah hoóde feçai de óile. وما ذبح على النصب. Ar hono bútolla zor goráiye de óile. Hétolla bismillah hoi zor goráiye mani beggún hái fare de no, hono sis hái no fare. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم. Allah ye tuáñrare boyan gorí diye, hon sis tuáñrar uore halal, hon sis tuáñrar uore haram. إلا ما اضطررتم إليه. Foran basaibálla mora há foredde óile, foran basaibálla bilai há foredde óile, ó bái ókkol, hodún musolmanor decór mazé beci duk bógiyé hál. Hatta mora dahái dela, ó bái ókkol, Allar ekkana saiyó, Allar ekkana doraiyó. Tuáñrar bái ókkol musolmanor kinara ekkán yad goijjó. وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. Hoódde Allaye, hodún manúic ókkol, وإن كثيرا, hodún manúic ókkol, mon zokká hoór fata balaiyaré, tattú háite mone hoó din há, háite mone no hoó din no há. Mafi muckil ar háite mone no hoó din no há, lekin haram no goré. Háite mone hoó halal, wala haram óileyo, háite mone no hoó haram, wala halal óileyo, endilla de asé no goré. Hoto manúic umrar mazé fori giyé goi de kiyólla, mon zokká halal gorí diyé, mon zokká haram gorí diyé. Ó bái, hono sis halal ói no fare, illa zodi Allaye halal goijjé de óile. Hono sis haram ói no fare, illa zodi Allaye haram goijjé de óile. وذروا ظاهر الإثم وباطنه. Hote beci maincé suke deké de héndilla gunáttú basi táikko, maincé no deké de héndilla gunáttú basi táikko. Maincé deké de héçe tuñí ekkuwar huzur gomma. Maincé no dekíle tuñí ahéri de ar dilla, endilla de asé no. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. Ze tará niki gunáre no dhoró, Allaye Hazrot Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formaiyé, mumin banda dá munafik bandare sinito mone hoile gunár halot diyaré saiyo. Mumin bandaye gunáre hondilla nozor diyaré sa, hoto uggwá manúic ek faáror nise, faáror mazé elan diyaré, óran óiye de tolla, ekkána gorí aram gorí bolla boicce de somot. Uor mikká bolla duri saá de, faáror tuillar mazé, muindar mazé, uggwá cíl, dhor dhola fori de sa. Ite lamar mazé óran ói bori, deké de faáror uore tuillar mazé muindar, uggwá cíl, dhor dhola, tóile ite lamar boi táibo né? Óran óile to boi táibo, kiyólla? Cíl ibá zodi uore fori zagói de óile, eçé ó bái, eçé basíbar honó takot nái. Mumin hoó de manúic ibá gunáre héndilla dhorá, ibáye honó guná goijjé de óile, toba, toba gorí féla, direct toba gorí féla. Kiyólla? Mumin bandaye gunáre dhorá de hétolla. Allah tabaraka wa taala ye hoó de, إن الذين اتقوا, muttaki banda ókkolore zodi atikka cóitane honó zagat beraiye de óile, إذا مسهم طائف من الشيطان. Mumin banda, muttaki banda, cóitane zodi aró beraiye de óile, honó dukát félaiye de óile, تذكروا, direct Allah tabaraka wa taalar yad uçé, فإذا هم مبصرون. Honó burai cóitane aññí saiyé de óile Allar yad uçé, Allar yad uçé de yián zoriya burai hóraf yiánottú basi zai fare. Lekin ibá to muttaki banda ókkol, amma cóitan waka, وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. Cóitan ókkol hondilla, hoó de ashab su, ek fuañijja arek fuañijjare ekkán horáhi goille, arekkán dahá, arekkán gorai baade arekkán dahá, arekkán baade arekkán dahá, sailo, gorilo, háilo. Ó bái, eno bura fuañijja ektiyar goriba, fuañijjar hañsé zaiyóre, bac fai félaibo, ennore hoskor fari félai félaibo. Gom fuañijja ektiyar goriba, etor duainnarí zaiyóre homosto hom, fucbo fai félaibo. Tóile ó bái, eno murobbi ókkol, gom fuañijja loiyaré dá, beha fuañijja loiyaré beci forok. Hodún maincóre gom gom fuañijja ókkole jonnotor ikká ane, ar hodún maincóre beha beha fuañijja ókkole jahannamor ikká ane. Allah tabaraka wa taala hoó de, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Ítara en ducmon ói zaibo de kiyamotor moidanot. Nuar ehón endilla ducmon ói zaibo. Bolke Allah ítara ete seraibo. Kengori? Zeéne niki jahannamor ikká za, Allah ítara ete sera. Kiyá hoó? ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. ما لكم لا تناصرون mani, ما لكم لا تتناصرون. تتناصرون mani, duniyar mazé añára farar mazé dóro fara yián asé, añí hoijja manúic dóro eçé asé. Saáte añára baáre hokme hoijja de, tuáñra bekkún saáte aiba. Añára farar duar bekkún no goli babe. Faza, añára farar mazé hoijja baár tu ekzon aile añára farar hokme firi zaibo lai. Añára tin sair zon añára age boiccí. Mui de mone diya, mui de mone diya, no hoibo. Tóile Allah hoó de, ما لكم لا تناصرون. Kene? Aijja ekzonore ekzone, ekzonolla ekzone no fúner ká? Ekzonolla ekzone no tanor ká? Ekzonolla ekzone modot no gorer ká? Ekzonolla ekzone en no hoór ká, ya akhi, itte háli tor furani itte añí guri félai jahannamot, en ká no hoó? Bekkún óibo el halot jahannam. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه. Hono sizor mazé Allah tabaraka wa taalar nam zikir no dóre no háiyo. Ó báiyain, Kuran tuáñra ekkán beci cúndor gorí sai. Kuran tuáñra ahiya, Kuran loi hotá hoór. E hotiya 12 tiya di félai. E 12 tiya, 10 tiya. Ki micínot dibi naki solot goribi de félai. In Kuran no. Hom az hom tuñí óile Allahu Akbar, tuñí óile foijjé yó zaiyóre. Ó bái, tuáñlla halal ofar. Tóile ekzone hoóde moto tar no táke. Barbar Kuran mazé zogora gola, Kuran boi aiye, eçé ar ekzone moiccá gani goitte aiye. Kuran boi dóri aiye, ar ekzone dóro fusalo. Tóile ekta musaddil óile diye, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hoóde ekta córi dóri dite. Allahu Akbar, mane, sóra bicca no, beci dahá de. Kuran duar mazé, Kuran yó loibo, cóitan aiye, ar zone aiyóre ki ki fusar loi, ítara juab der, entu zor gora, ítara juab der, entu zor gora. Tóile bismillah, Allahu Akbar no forile, ó bái, Allah ye hoó de, ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه. Insán ottu hoto dilla biyaram no? Kessúttu sukkari biyaram óiye, kessúttu dortor biyaram óiye, kessúttu kiliya dua fore, óne óiye, haiwanottu biyaram óiye. Insánottu illa no dile, haiwanottu biyaram óiye, biyaram fore, lowo mane haiwan. Tóile lowor fukin, zorgara baccar mazé bismillah forile, Allahu Akbar forile, lowor fukin, lowottu bekkún bair ói zaibo. Jisimor bútore kessú no táke. Tóile bismillah no forile, Allahu Akbar no forile, fukin bekkún tai zai goi. Hañddi añára moda, moda, hañddi moda beci noni añára. Gusto tuáñra hañddi moda, hañddi suñsu hái, motmoda hái, e hañddir bútore fukoni bekkún tai zai goi. Gustor bútore fukon tai zai goi, rokor bútore fukoni tai zai goi. Tóile hái baade ya dura duri. Añáttu biyaram óiye, añáttu endilla óiye, tóile keén óiye? Koronar mazé en óiye, dosonar mazé endilla óiye. وبالمناسبة, ó bái, Allaré dhoraiyó. Hodún jaman ki mori giyói naki mori zaitó, saátte honi bare suk duk to no tule, holla holla no félai. Hare telefon gorí mane, tui mori zai, héddur mo sorkare diba naki? Kiyólla? Hosta báiye, tóile añí bisi diya ek kuta tin tiya dóre, tóile mo hosta, sisalla hosta jaman ani naki. Lesh. Ibá ziyanda naki mora di saiyós né? Hote ende ziyanda hon laiggé attu. Kiyólla? Hote aijja furi no zabe de kiyólla. Ibá doro gori iye holla de furi de ki? Tóile ibá biyar ek mac is háile insánor jisimot biyar ami no aibo. Ó bái, endilla ekkán mesal asé, 3000 tiya diyaré uggwá goru kinné, 2 tiya diyaré ekkán rosi no kinné. Tóile ki goijjé yara? Goru zettún naki gírattú nelaiyóre, biyari eri de félaiye, ude gorur lessan dóri loi. Gorur les dórile goru Thiañ basaibálla bóli aré. Toi ekkán rosí didi keén óito? Añí yián kiyólla hoitó saidde hoibar hotá. Hodún maincé sóol wagera kinile, baát kine, hodún dóre, hánna hánna goijjé, 50 thiañ loi féla de hánna. Hánna súllo de niki? Ebba hánna súllo de niki, digga dóre kara menan dóra. Sóol. Ar hodún ciz dekí de hálare, yián ottu de, hodún maincóre fira diya bái de fi'lan. Ibá no háiyo, hoille yián no háiyo, sóol ibá no háiyo, ibár modde biyaram. Tóile dhaktor, tuñí yián no hoiyó de ítara hánna súl loi féla, hánna súl uggúa no lo, lolíyo, tókkana dilla dóre menan dó. Tuñí edún thiañ diyóre kini faijjó, 20 thiañ, 15 thiañ, beci to beci zane 20 thiañ, ín ke di no faro? Edún thiañ diyóre sóol ibá loi, edún thiañ diyóre ciz ibá kini no dóre, goru 3000 thiañ di kiniyóre, thiañ loi bóli aré, boro no goijjó. Tormuz besi bála di báiye, hoó dara besi hoó hísab gorí no fare, itar modde dukáibo. Hétolla ó bái, saiyó beci gorí ariya. Hozor modde ailám, manúic hozor hotá hoilé guccá no óibo. Manúic ókkole telefon mari hotá hoilé, wá, telefon diba na zare. Añí goijjí de no, añí goijjí de. Telefon mari goijjé manúic. Lekin onora buzíbar zokore añí dilla gorí hoijjí, telefon mari hoilé, tuáñr to sóol hoó asé. Hoó de hoó lage de tuáñr to. Hoó de 100 aní lage. Tóile aiyó na to. Añí aiccí, saidde 10 20 wá sóol dorkar óiye. Ín ki óibo? Ehón tuáñr sóol dorkar óiye de. Ó tuáñr aijjó añí namor tor modde tuáñr age sóol hoó de tuñí aibá hoiyó, añí dorkar óile iya hoiyé de félaiyi. Asmani dorkar óiye de ar no. Ín ar no. Hín ar zonore muúntu dorkare dahái óiye de giyói. Hínor thiañ loi félaiye. Toi añálla boi de ki añí hoósir gorí dibo. Hodin tuáñr sóol. Toi endilla giyói hodin tuáñr dorkare tuñí ate ate edún sóol keén dorkare tuñí 100 taka ikko. Dorkare dorkare zaite di yara. Iya hotá maze no fari lem karon. Baade hoto tuáñra cék ókkol, moloi ókkol beggún héndilla diya. Hono zamanor thík nai, hotár thík nai. Tóile ó bái, edún murobbi ókkol, hozor maze, sóolore besa, dui besa, tin besa, 10 besa. Háram no? Ó bái, háram no? Maáno ham gorer de honnán maze hoi fare né? Sóol besa de manúic ham gorer de foran neile de zaga. Sóol foran neile foran no ni? Dorkare foran ekkán bar ói. Hé foran neile de zagar maze ibáttu foranor yad no uçer. Hácoror yad no uçer, moodor yad no uçer. Ibá yó hoto sóol mari félar de foran zar bútore ni, ibá uggwá mood no ni? Háiwan óile háiwan ókkol, ibá uggwá mood no ni? Tó tuñí moodor yad aiyóre, moodor yad no uçer, mood hísabor yad no uçer. Tóile ó bái, ehón añára ekkán dorai. Hoto cis zorgara ere félai di. Hoto maincé hísab loi, hoto edún cis. Ek bosór ekkán zaga mazé zai, hoto maincé sóol tuar, kurbani sóol no farer hoi, ekkán dhoóñr zaga. Hoto maincé zorgara félai di. Kiyólla? Hoto ín sóol aslan muntahi. Toi ín zorga gorór, hoto ín uggwá eto cóto dóri loi, uggwá sóolor dam 120 riyal bana, loi de 700 riyal. Toi zorgara ahér wokto aiyé goi, biyar ek masor zorgara félai de, zattu mone hoito loi félai de. Ya ikhwani, Allah tabaraka wa taala dóre. Moudu ibá asé de Allah hono cis zorgara bacót Allar nam zikir goríyo. Háram cisor mazé de Allar nam zikir no goríle Allah tabaraka wa taala de háram gorí diye. Allah hoó de hondilla, "ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه." Allar nam zikir no de bóle tuñí estemal no goijjó, "وإنه لفسق." Yián fasiki ham, yián burai ham, yián hárafi ham. Honnán? Yián niki zor goron Allar nam sára. Yián nam háil goron. Yián zoriya hoto biyaram jisimor mazé aái zaibo. وإن الشياطين ليوحون. Cóitane de asé keén gore? Cóitan ókkol insán cóitan ó asé, jinnat cóitan ó asé. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم. Allah ye hoó de hondilla, jinnat cóitan ókkole, tará insán cóitan hodún asé de, Ítarar mazé hotá hoiccé. Kiyólla? Tuáñrar loi zagara goríbolla. ليجادلوكم, yián ekká hísab diya foré. Yián ekká behás ura hom sual. Afári zafári duniyar mazé no fori de héndilla sual hotá ítara goré. Abar sual kiyólla goródde? Tóile behás ura sual hótom gorí, maincóre fool gorí féla. Hín cóitane zodi héndilla sual, jinnat cóitane, insán cóitanore hánor mazé diyé de óile, insán cóitane sual ín loiyaré, maincór muúntu zodi ar aiyóre boro gola de óile, Allaye hoódde, ولئن أطعتموهم إنكم لمشركون. Ó masala ibá akidar masala. Akidar masala mani kiyólla ibá yó zor gorá, uwá yó zor gorá. Bismillah hoilé kiyólla halal ór, bismillah no hoilé kiyólla halal no ór. Añí musolmane zor gorá diyé, añí musolmane zor gorá, hámaha beggún halal. Musolmane zor goráile hámaha halal nái. Hétolla hoódde ekkán zaga, hodún maincé asóror nomás fori boiccé, boiccé de somot uggwá manúic suri loiyaré mosjidor mazé goillé. Mosjidot goillé suri loiyaré. Hoódde, في حد مسلم هنا, eçé hono musolman asé né? Suri de kera beggún nizam óiye de. Mani tara beggún yót fara yar. Mosjid yar nomás foijjé. في حد مسلم هنا, eçé hono musolman asé né? Manúic zibá asé, ibá musolman no, ibá nosara fara yar táke de. Ítara beggún sine, uán dec yián, Saudi dec yián, no arekkán dec. Tóile ekzone hoódde, في حد مسلم، في حد مسلم, musolman asé né, musolman asé né, ekzone hoódde guccá aiyé, ó asé musolman, añí musolman, kene de hotá hoódde. Ar hoódde, musolman ibá, ar hoódde, suri wala hoódde, baire, utara mosjidot no uta neire dore. Hodún baade suri loi asé de, ar mot asé, suri tullo dore. Hoódde, في حد غيره, ar hono ki asé né musolman? Ó ba, suri tullo dore, ar beggún ni babari kada hari, ada muslim. Imam hoódde, هو أنا عشان صليت بكرة كاتب بكده أنا مسلم. Añí tuáñra dui rakát nomás forai buli añí musolman ói niki? Ar uggwá maincé to ahol asé de, hoódde, ó bái, tui musolman kiyólla lage de? Hoódde, ó bái, añár uggwá dustó aiyér, fúañijja aiyér, añár góror mazé musolman, híte añáre zor gorá din no háibo hoór, musolmanor añára zor gorá forer, tuáñrar agottú giyé de zor gorá ere giyói, hábaibolla, solaibolla uggwá manúic lage de, hoódde, كلنا بقى مسلمين. Añára beggún musolman. Zehetu hoór de, كلنا بقى مسلمين. الإسلام السياسي ko buniyad. الإسلام السياسي mani siyasot or hikka fargara, Islam or dolil hikka ane. Zedin añára liyare, ibáttu faida faiyum falla ager hedin dolil faida bekkún diyum. Zedin niki faida no faiyum, hedin nomase dolil bekkún diyum. Kiyólla? Hoódde هكذا الإسلام السياسي. هذه مشكلة كبيرة. Musolmane zor goráiye hámaha halal, ليس شرطا. Tóile e zor goráiye goríle, Allaye hoódde ine ekkán, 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 tuáñra hoçé foóñsaibo, cérikot foóñsaibo. Masalan, ek zagat uggwá musolman gom manúic, ibá Yurupor mazé ekkán decot beraite giyé. Tóile manúic ibáre angur háite diyé, córab háite diyé. Tóile musolman hísabe angur gín háiye, córab gín no há. Tóile íte hoódde, kafir ze hoódde, يا أخي والله دينكم هذا عجيب, tuáñrar din ibá ajib. Angur haram, córab haram. Maáno córab gín boinné de angurottú. Tóile gujja haram de óile, aga aga haram óito, والله دينكم هذا عجيب. Tóile juab no de bái. Hoódde tui hoódde añí tore raijja hána aito aiccí, hailla añár hána aito aiccí na de. Ma fi mushkila, añí no dhorai aiccí. Aiccí, aiccí ar hoódde, ibá yó manúic uggwá ainní, neka gorá de manúic uggwá ainní. Hoódde bái, ibá kiyólla ainné de? Tuáñr neka gorá de manúic ibár uggwá alok sistem asé deci na. Suge dekíle ót mazé kibá ham ki neka gorá de. Ibá mulla, nekar mulla bana. Tóile ibá ki? Hoódde neka gorá dibolla. Harla, bou harla, zujje hoódde tolla. Wallahi, ese fodila hoódde beci hom. Alla bou zujje de, honno? Zer fuare mate, ita zer fuare mate, ira hoódde, itara dunozone biya gorá. Ite guccá ahéri gorom. Taban, hailla tuáñra angur dibi. Angur háile añára córab diyo, córab no hái raikte córab Kailla tuñí óite, tuáñr zí óite, bou óite, beggún añárar górot beraito aiccó. Beraito aiccé ar mulla uggwá aní. Mulla ibáre hoódde, manúic ibáre loi, ibár zere fore loi, biya goráiye de moro nái. Íte gorom ói giyói, lati mari debe debe uçá félaiye. Hoódde, yá, tuáñra musolmanor bútore eddur gairot nái, nái hoói de. Ar zere fore nái biya goijjó, hoódde bái sobor goro. Zere fore ibár mar molla halal né, hoódde halal. Tóile gujja halal, agaka halal? Gujja né halal? Hoódde tuáñrar lezen niki zer fua ma halal, zer fua haram. Kazalik angur halal, corak haram. Gujja halal, aga haram óile, ar honodin hobi né tuáñrar din yián behan din honodin hobi né? Hoódde bái dura faiba loi de lamba edu ham goijjó de, yián buzáibolla. Hoódde yián no goittá mor dore biye buzái. Fi'lan tará keéngorí buzái diya? Hétolla hoódde umur jadaliyat. Jadaliyat mani ek zamanar mazé uggwá manúic, ibáye hoódde sual bair goijjé. Manúicore fool gorí félaiye. Ki hoór? Hoódde, يا معشر المسلمين, ó musolman ókkol. ألكم رب, tuáñrattú Rob asé de óine? Tuáñrar Allah asé de óine, ziyanda de óine? Ó ziyanda de óile, tuáñrattú Rob asé de óile, añára suke dekí kiyá no fari? Añárattú búl asé, tuáñra suke só. Añára tuáñra suke só, tuáñra ibáke añára sai no fari. Tóile uggwá sual. Dui lombor sual dilo de, Allah e cóitanore foida goijjé de hontú? Oinottu. Jahannam ki ó? Oinot. Tóile oinor cóitan ibáre oinor modde felaile ki duk faibo? Insane duk faibo, cóitane ki duk faibo? Ei jadaliyat sual e cóitane dene, hodún insan cóitane nokol gore. Añí zikir gorí de kiyólla bóli tuáñrar rasta bóla hoibolla no. Jadaliyat sual e kiyán gore, tuáñr dilor modde táibolla. Ó endilla hodún sual asé de, há sual. Tóile tin lombor sual goródde hondilla, insane bálai burai beggún leká asé né, tokdirot asé, tóile jahannam óka banai, jonnot óka banai. Íte mani beggún fool gorí féla. Ki hoó? Kuranor juab añí no mani, akolor juab mani. Hén hoiyaré uggwá alemor hañsé asé. Aiyóre sual e tin uwá zettún hí gorí zaiye, alem mane hoódde kutti yá, añí bada, añí tore keéngori juab diyum? Boi añí tore juab diyum. Boi kere ki? Halim bicóy ore alem mane cágird ókkolore doros hoór, waz hoór, boyan der. Ítara boi kere ki? Hoódde suk háit nai, añí tore ehón juab diyum. Suk háit era, noila mole halim, halimor hasa mole beggún meçi de fattór, horóle meçi fattór, emon de há. Ói asó kul sai kul de diye há dai. Horóle meçi mari suni keéngori félaiye, nozor fore. Íte ma sinta no fare, walla tore daháibo. Daháibo buli hoiyaré, zaiyóre badcár hañsé bisar dibo, Abu Jafar al-Mansur or zamanat. Zaiyóre bisar dibo, Abu Jafar al-Mansur ki dibo, ai hái. Dóri ano ítare. Dóri ano ítare, ya ziyór dine bále, ar dine bále. Ó besar nati bore elaj gorí, elaj gorí are. Bout lamba thaim elaj telaj gorí, besar nati bore dek, kúli fare de kúli no fare. Fatti datti diyaré dara ani. Tóile hoódde, ya imam, tuñí zodi juab di no faille, 10 zon zodi niki no, tuñí no dita, lekin ítara maijja ká. Hoódde añí juab di. Hoó, ki juab diyós? Hoódde zeén deha, héen juab diya foribó. Uzu holor mazé giyó no baze, deha sai diya. Ítara añí juab di de. Hoódde endilla juab asé niki? Hoódde bezzot gorí félaiye, tara musolman beggún mare. Hoódde ya amiral muminin, añár juab din tuñí fúni so, háñsa óiye de óile añáre eri do, háñsa no de óile añáre diya do. Tói mafi muckil. Tuñí tara sual gorer de, ziba niki sual or bair, tara sual gorer de, tore Allah ehón foida goijje ki hoó sai? Hoódde meçittú, hoódde misá hotá. Tore meçittú foida no goijje. Íte hoódde dekó no bái, ena tuáñrar imame. Añáre hontú foida goijje, añáre to honi barde. Sai añáre meçittú foida goijje, de hoi meçittú hái. Bái, toi tore maijje de ki? Ar maijje na. Tore maijje de ki? Meçi ne? Ó meçi. Duk faiyós ne? Ya duk no fai, hoi fare ne? Hoódde wallah duk fai. Tóile tui insán ókkol meçittú foida goijje de, insán ókkol meçi maijje de duk faiyós ne? Duk fai. Tóile Allah yó héndilla cóitanore, oinottu foida goijjé de cóitanore, oinor mazé dile héndilla duk faibo. Yá mainnos né? Yá to mana gorer né? Há, mana gorer. Bái, hoódde añára Allaré dahái, bái, Allaré daháibar age arekkán rasta nai hon na? Tor tokdiror mazé leká tákile na, dóro, meçi marim ni, óta hámaha táki, enne na meçi hámaha háitam né. Tor tokdiror mazé leká asé de óile añáre bisar kán dito aiccós, yá to añár duc no. Allaye tokdiror mazé leikké, añí maijjí. Añár duc né ki añár? Óta tuáñr duc no. Toi añáre kiyá bisar, añár bisar kán diyós, añár hók loi félla. Tóile Allaye jahannam jonnot banaiyé de, Allar hók loi félla. Mainnos né? Mainní. Toi ehón Allaré dahá, óta Allaré daháibar age, ó bái, tuáñra meçi maijjé de sóiyi né, hoto sóiyi. Duk faiyé de sóiyi né, hoto beci sóiyi. Tor duk ki naki añáre dahá sa na? Hoto sai añár suk lal ói giyé. Hé, añár suk lal ói giyé, no sai. Duk fódduwa beci añáre dahá. Hoto manúic ibá fool ói giyé. Ar bicéc gorí to nela keéngori dahá, suk lal ói giyé, no dekír naki? Hoto bái, asman, zobin, ber, san, ín no dekór naki Allah asé de añár? Tor matár bútottu to nela duk ki añáre dahái no faro. Añí hár asman ottu Allaré keéngori zobinor mazé nazil gorí tore daháitam. Tui age duk ki dahá, baade ar oinno sual. Jadaliyat, sual olla jadaliyat juab diya. Ar uggwá maincé, e zomanar manúic, uggwá moloi sábore sual gorer de, "Ó moloi sáb, manúic gura fuain asé, mosjidor mazé cabab ókkol asé, aib no dóijjo na, maf gorí diyo, aib gorí diyo." وفعلا شوية aib táke, maf gorí diyo na, keén goittám? لأنه jadaliyat sual olla buli abar. Uggwá moloi sábore sual gorer de ekzone, "Añí ere, hoto moloi sáb, hát borator ek borat zodi boiyar baire insanottú uzu báñgi zaiboi ni?" Illa aisé hondilla sual. Hát borator ek borat baire uzu báñgi zaiboi ni? Moloi macállah, e moloi na duniya bere asé de hé moloi. Moloi bái hoto bái, tui beci dhoóñr sual goijjó. Endilla sual, zobin yián foida óile de hono kiyé no gore. Tuáñra lehen zehen diyé de, en dhoóñr sual zette goijjó, sualor juab hámaha táibo, lekin zedún mosala duniyat ói giyé, age ham ói giyé, baade juab aiccé. Tuñí hát borator ek borat bair gorí dekó, ar borat mosala nai. Ite besar nai, ziba dibe. Hát borator ek borat dahái no fare. Hote kena gorí hote iba hát borator ek borat, tóile ar borat dahó. Ma fi imkani. Hote bái, tuñí zodi hát borator ek borat ar dahái no faro, ar borat mosala hote diyo. Tuñí age dahó, baade añí tuáñre juab diyum. Te jadaliyat ahyanan hoto beha sual. Uggwá manúic Usaibi, Hozrot Umar ibn Khattab or zomanat. Íte hoto beha sual ókkol gorí aráinno. Beha sual ókkol, Allaye Adamore zobinor mazé foida goijjé de Kuranot hoór, íte sual gorédde. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Zobinor mazé foida goijjé de Adamore, to jonnot ká diyé, ín Allaye to fariye de niki? Íte foila sual gorédde. Dui lombor sual, Allaye zobinor mazé foida goijjé de manúic ibá hámaha zobinot táa foribó, tóile gas mazé no háibo endilla hoibo, gasor gura háibo buli hoibo endilla, boyan ká dibo endilla, aib ká laibo, Allaye to asóle foida goijjé de zobinor mazé. Usaibi, íte hoóde ne, beha sual goijjé de, Hozrot Umar ibn Khattab or zomanat. Hozrot Umar hoóde, ítara ano Allah. Mosjidor bútore ano. Gonji kúli felo, kúli felai. Ar to kutu bani do, keno kutu bani do, hajur gasor. Ekko manúic mate hoóde, de, ítara hana de, bismillah. Hoóde, ya Amirul Muminin, de biyuc ói zaibo, biyuc ói zaibo. Maite maite biyuc ói faní di hús gorí ar moto mare. Fiçor sami kamil zago. Lou sou ói zago ba. Lou sou ói zago baade hoóde, "خذوه فطببوه." Ítare loi zo, elaj goro. Loi zai besara nabire elaj goijjé, hafta dui hafta baade sami ar moto, ar moto baijjé. Ar moto fiça, hoóde, "Wallahi, añí asmai nam no buzi, no fiça, ibá hái za." Tin fiça há buli. Dui fiça diye baade, okbar Modinat to zai. Hétolla hoóde maincóre ki gora fore? Uggwá dhoóñr sobok diya. Sobok ibá no dile, 6 bosór íte guri, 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 guri thai. Bole, "Ahyanan círi koma sali ko tuáñre." Hétolla hoóde Allaye, ولئن أطعتموهم إنكم مشركون. Ítarar fisari dóille tuáñra círikot foóñsai dibo fore. أومن كان ميتا فأحييناه. Ya Allah, Allah ehón morare zinda goijjé de Allah. Honnán bana ebadot adai gorón no. Wa innama ebadot yián kobul ó fán gorí ar adai gorón, yián ede beci boro muhim ciz. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Ayat ibá yó dui bák gorí ar loi. Ek bák, morare Allaye zinda gorí fare né? Naam, zinda gorí fare. Mora zinda óde bout mesal ól asé. Maar feçor mazé, toban mora zinda óde yiánor age ekkán cúrur mazé zai. Hodún maincé Kuranor ayat uggúa tofsir goitté ekkána gorí louriyaré tofsir goré. Allaye hoódde masalan, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Ayat kamil tofsir goille beci lamba thaim zaibo. Bas ekkán jumla loi. Honnán, Allaye háyator age, foranor age moutor zikir ká goijjé? Baz bái ende hoóde, hoóde insán age mora, baade zinda. Bái, uggúa fua aijjó biya no goré. Añí fuaware en hoi farim né, tottú macállah sairgúa fañsgúa fua asé, beggún mora de. Ham fáçe suar eggúa no dibo añáre. Yá ki añí aijjó biya edde no gorí, añáttu fuain hoçé asé? Hoóde biya goríle fuain óibo de, hín yá zinda óibo né, yá mora, ehón mora. En hoi fariyum añí. Hétolla ya ikhwani, fassirul Qur'an, hondilla gorí mane de, kobul ó de, zendilla nokol asé, tabiin ottu, sahaba ottu, hendilla gorí tofsir goró. Tuñí buzó de yián loiyaré no. Toi morare kiyólla age zikir goijjé, لماذا قدم الموت؟ Ó bái, ene ekkán tuáñrare hotá hoi. Uggúa manúic ziyata, hítare ziyata buli hoór, ehón añí así, tuñí asó, edún manúic ókkol asé, ínoré zinda buli hoódde kiyólla? Foran asé de hétolla no? Foran uçí zaile ibáre ki hoibó? Mora. One yián tuáñra biccác goró né hotá? Ezzon hoódde baade yián biccác gorá, yián óile wakiya hotá. Foran asé zinda, foran giyói mora. Maar feçor mazé endilla kudurot dahái de tuáñr Allaye. Foóila cúrur mazé lowór dala, héçe honó foran asé né? Nái. Toi bodoliyaré gussor dala keéngorí boinné? Foran asé né? Nái. Gussor dalar mazé háñddi keéngorí boinné? Foran asé né? Aijjó nái. Háñddir mazé gusto aiyér, rok aiyér, sam aiyér, insánor surot kamil aiyér, foran asé né? Nái. Tóile íte mora né? 4 mac óiye, insán kamil boinné, aijjó foran no óiye, zinda náki mora? Tóile yar baade foran aiccé. Allaye tuáñre yián dahár de ayat ibár mazé tuñí yián ek buzó, yián hoódde Allaye honnán. Añí Allaye zindare zer gurattú dhoóñr gorí fari, morare yó héndilla hálot bodoli bodoliyaré rakí, zinda rakí fari. Lowór dalattú bodoli gussor dala ainné. Gussor dalattú bodoliyaré insánor uggúa surot ainné. Insánor surottú háñddi ainné, háñddi mora taijjó. Hítattú foran nái, foran no táile mora. Tóile edún tabdil nokol keéngorí gorí faijjé, añí Allaye fari héndilla. Tuáñra ar héndilla honíkka gorí faro de óile dahó. Allah tabaraka wa taalar kudra ajiba. Hétolla, أومن كان ميتا, morare zinda gorón, Bani Israilor zomanar mazé ekkán wakiya óiye, wakiya yián añárálla laibo. Bas, mane, añí kissot Musa alaihissalam zaile maf gorí di, ekkána goríle zaiyum de, beci no. Bái, eggúa durottu tai añáre engori gorí de har. يعني يا أخي، أنت أخذت مقدمة طويلة، وإحنا نبغى ندعس في الآيات. ودحين كمان داخل، معليش. وقف. Honó uggúa laibo duk faile وقف, tiya gora fela de حكم وقف، ما في مشكلة. Bani Israilor zomanat كانت عندهم فتنة العنصرية. Unsuriya mani ekzone hoó de añí fukkuilla, masalan, ar zone hoó de añí fosíngkuilla, mani ez guccá no óiyo. Ó bái, ene añí maf sai, tuáñra guccá óiyo de óile. Ar zone hoó de añí e decóitta, ar zone hoó de añí o decóitta. Tóile foóila beggún báiyain dekkílam, óite fare ehón kessú bazer, lec. E no bazibálla diyan cisani, ekkán cis de Allaye hoó de añárar Kuran Córifot, لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Sura ibá kamil tofsir no gorí, lekin ekkán faida loi. Onora beggúne zano sura ibá tofsiror, lekin ekkán faida loi. من تفسير القرآن بالواقع, zobana loiyóre tofsir gorón. Allaye honó uggwá maincóre niyamot diyé de óile, honó niyamot diyé de óile, honó koumore honó niyamot diyé de óile, yián Allar ektiyar, ar honó giyé bor gorónor honó hók nái, hásorot gorónor honó hók nái, thanatani gorónor honó hók nái. Dolil yián hotá hontú ainní de, Allaye Kuraicore diyé de niyamot yián oinno koumore no de. Ze niyamot niki, zendilla niki hon fil waqi Allaye hodún añárare niyamot ól der, óite fare oinno koume niyamot ín no fa. Takhsisullah, hé zobanat, ehón ek zobanat. Tobe ehón arekkán cis loi aiyí. Bani Israilor zobanat 12 kobila, ín beggún ek bafor fuain asílan, Yakub alaihissalamor fuain. Keén giyói? Añára faijja alok, uitará faijja alok, uitará faijja alok, uitará faijja alok. Unsuriya hondilla giyói, añára loi uitará loi no mili. المشكلة الآن أكبر عنصرية في حياتنا الاجتماعية. Honó fukkuilla fosíngkuilla honó unsuriya nái. Honó koum koum loi unsuriya nái. Forik bol kalar forik loi unsuriya de. Bolke ek góror mazé sair bái fañs bái asé de óile ekzone forik ibá sejja gore, areggúa sejja gore, arek góror fua loiyóre añále uggúa ói zagói, kiyólla tará añále ói zagói forik uggúa de félla. Añár bái forik areggúa de, añár báiyor háñte galali gorí. يا أخي, añár bái, añár hon? Hoó de, يا أخي، خليه يموت، ينحرق. هذا الفريق حقهم يهود. يا شيخ، نصارى، يا شيخ، يا مسلم. Tóile الآن روح العنصرية bol kalaye damar camil gorí félar. Ó bái, enol bol kala saito mone hoileyó, fi wokto fura giyói, مع السلامة. Tóile يا إخواني، إلا العنصرية. Bani Israilor zobanar mazé unsuriya zettó niki biyaram ibá aiccé, Allaye biyaram ibá hól goríbolla waqi ekkán diyé. Waqi yián mulla buli aré manúic uggúaye sañsaré hoódde hondilla, manúic uggúattu uggúa sañsa asé, sañsattu mane uggúa zerfua asé. Sañsattu macállah عنده خير. Ítattu baf nái. Tóile sañsattu waris e fua ibá bade ar honikka nái. Sañsa ítare kessú thiañ no dile íte lora sora ítare kiyólla thiañ dibo? Sañsaré hoódde añí folanar farat zaiyóre, arek farat zaiyóre. Entu uggúa biya goittó sair, tuñí añár fúañti aiyó, zuri dibálla. Zaiyóre sañsaré mari, duiyán farar mazé aijjé. Duiyán farar mazé eri, ítar zaga dite giyói. Hóbor ói giyói goi, tóile e faijje hoóde tuáñra maijjó, e faijje hoóde ítara maijjó. Tóile keén óiye? Hozi Allah tíyai giyói goi Allah. Fottí ekzone añár faralla, ute hoódde añár faralla. إخواني، مرض العنصرية مرض مقيت. Unsuriya ibá tákile bicí macakil ókkol óibo, maincór dil sáf no óibo. Unsuriya ibáye hoto manúic báñgi felar, hoto faraiyó báñgi felar. Bani Israil edún ham loi giyói de, añára kissá ítara ine hoi hoi añcí, walakin añárar kissá hoinna ezzon aibá añcí bella. Bak areggúa loi. أومن كان ميتا. هذا ميت القلب وميت الضمير. Ummot mori zargói, falaiyóre añáre giyé faiyé. Añárar decór mazé guñça fara zolai di felar, hoódde añáre giyé faiyé. Kuar mazé bic dhali der, hoódde añáre giyé faiyé. Guli mari mari felar, añáre giyé faiyé. Ratiya guñça farare gir diyaré, kessúre guli marer, kessú oin zolai der, añáre giyé faiyé. Toi toré giyé faiyé de, tui ki soódde? Hoódde añí boól faile óiye, hoitor faile óiye. Íte hoitor faile de. Mane, añí hoitor faile hoóidde, gom hoitor faile de no. Íte hoitor tuwa de, rasta fura hoitor tuwa de. ليش؟ ليش يا أخي الكريم؟ ليش أنت إلى الآن قلبك ميت؟ Córab loiyóre fori roiyós, burai loiyóre fori roiyós, filim loiyóre fori roiyós, duniyar bazi ín loi fori roiyós. ليش قلبك ميت؟ Aijjó ken mora? Toi mora dil yián, mora kolob yián zinda hone goríbo? Allah jalla fi ula. Allattú maksana. Uggwá manúic, ajib manúic. Manúic ibáre maincé nosiyot goijjé de, dhor aiccé de, héndilla uggwá manúic. Manúic ibáye eddin rastar mazé córab háiyore áñçer, córab hái sakran ful. Ítar hañsé ezzon aiyóre, ذكره بكلمتين. Manúic ibáye hotágin fúniyore kobul goijjé. Manúic ibá dorogi, farar manúic dorogi, keéngorí kobul goilló? أنا أعطيكم شيء من الواقع، من عجائب الواقع. Uggwá manúic ekkán zagar mazé, Jidda Córifot, دخل مسجد وألقى كلمة بسيطة. Ende ekkán gura mikká waz. Nuwas baade, waz baade rasta fuçá neille, uggwá hoccá fua, añçu fan fen finne, bagla diye hañdi hañdi ai salam der. والله شبابنا فيهم خير كبير، فيهم خير كثير. Beci bálai asé, ولكن من يوجه؟ Tóile aiyóre salam der, hoódde, "يا شيخ، الله يرضى عليك. Tuáñr uore Allah razi ók, Allah jaza khair gorok, Allah tuáñre jonnotottú mehrum no gorok." E bái, ibáye hoódde, "Ó bái, mosjidor gura, manúic hodún aiccé de no hoi fari, أنت من فين جئت؟ Hontú aiccós?" Hoódde, "Yián añárar gór sáwa." Tin tala gór, rosikkán uottú félaiya, íte fáñci diyaré foran di mori zargói de cómor mazé Allaye hotá iín fúnaiye. فكان سبب هدايته بهذا الكلام البسيط. يا إخواني, zar kolob niki mora, la bafolla furer fet, wala maalla furer. Hoódde ezzone hoódde añáttu beci fet furer, hoódde borok hoódde aniyóre, iyór mazé do cúndor gorí aré. Kiyólla? Hoódde borok dile furani zaiboi. Wala ummotor uore kiyó din Allah bafer. Wala ítar burai hórafi eri di farer. في سبات عميق, lamba gúm zai roiye, lamba niyac. Ó bái, ene duniya yiánor mazé nicá córabe zendilla niki dóre, arek dhoilla nicá beci boro nicá. Kiyór nicá hoi faróne? Burai hamor nicá. Zattú niki burai ham goríyore adot, íte burai ham ín gorí no faille, ar burai ham íbar zodi mon demagot aiccé de óile nicá. Sakran ful. Ezzon arekka sai dekké, hoódde, "يا أخي بالله هذا سكر؟ هذا سكران؟ إيش بك أنت مجنون؟ يا أخي هذا مو مني." Añí hoóidde no, sakran ful buliyaré. هذا من القرآن. فين في القرآن؟ لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Koum Lutor zobanar mazé Allaye hoódde ítarar nicá, ahéri dóri félaiye nicá. Ítara córab háil niki? La. Hé burai ham yíanor nicá dóijje de ítarattú. Ó bái, ainol. Allah tabaraka wa taalar ekkán dhoraiyó. أومن كان ميتا فأحييناه. Hoddé uggwá manúic mora tákkil, añí manúic uáre zinda gorí di. Yá biyaraimma, ítare gom gorí di. Au mora tákkil, mar feçor mazé zinda gorí duniyat de feçaiyér. Au burai hórafi wala tákkil, ítare gom goríyaré. وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. Burai tákkil din bad diyaré, ehón nur boinné, serak boinné, macállah. Waz gorér, boyan gorér, dawot der, nosiyot gorér. Ó bái, ainol héndilla gorí fare niki? Ó bái, ainol tuñí yián borno goijjó. Sáhaba ólor bútore zodi tuñí aiyó de óile, hoto sáhaba ól Islamor age córab háito, zinda zer fuare dofon gorá félaito. Lekin Islam aní baade kolob tamaman bodoli giyé goi. Aijja añárar kolobore añára bodoli no farir. كمن مثله في الظلمات. Uggwá manúic añdárot tákkil, gumrát tákkil, héntu neeliyaré, foóror mazé aiccé, nurot aiccé, íte loiyaré, ar zon dhum mari roiyé dé, burair mazé íte loi fúan né. Uggwá manúic biyaraimma tákkil elaj goríyaré gom óiye, ar zone elaj uddá no gorí boói roiyé dé íte loi fúan né. Uggwá manúic ek ama no accíl, duñri dariyaré ek ama ek ama uzu goijjé, ar zone góror mazé gúm zai roiyé, dunúwa fúan né. كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Neeloinna de no. Tóile uggwá sual ella no aiyé né. ولذلك القرآن كل جملة يبغى لها ربط. Uggwá jumla loi areggwá jumla loi keéngori baza diyum. الآن hodún manúic, ezzon endilla sual goille, يا أخي ده سكران، ليش قاعد في السكر؟ هو مريض، ليش قاعد في المرض؟ Allaye ki ki juab dessó? كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Hodún manúic burai ham goitté goitté hítar ham ítattú cúndor lage. Allah. Ek górottu uggúa manúic hítara jiranor zerfua uggúa biya goríbolla foul ói giyé, diwana, tamaman diwana. Fuar bafe hoódde, "Ó fut, ítara górottu biya nogoríc. Hítara añáro jiran, añára manúic ín siní." Maye hoódde, "Ó fut, Allaré sai de, héntu noloc, aññí toré ar mikkáttu aní diyúm. Ar zerfua íba tolla noháçibo, cúndor no." Fuaye juab didde, "Ó ma, mossuk dunúa zodi ere tuáñre di faittúm, e folana," tuáñr nam hoiyé, nam nohoi aññí, "e folana zerfua íba hondilla cúndor de, tui buzí faittí." Halas, ítattú cúndor lage diya. Allaye arek zagar mazé hoódde añáráre, endilla hodún manúic ókkol asé, tuáñra ítara siní lo hondilla, hítara hotódilla amol goré. وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Taré tattú ador lage de hondilla, te dhoóñr cabaci ham goijjé buli taijje. Farar mazé gana ahéri di faijjé de yián, ó, hísar hísar to keén cúndor lage de. Id óiye samma ettór no diyé de. Ki? Hoódde فرح بالعيد. De háñdai nas. Mela óiye háñdai de. Ecfi. Hoódde ecille ecfi. Híte mone mone buzédde, يا أخي هذول كلهم, ítara متخلفين، أنا المتحضر, añár demak beci bari. Ó bái, iín biyaram kaferottú musolmanore dheke faraiyé. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Ze hamol goré, tattú e ham cúndor lage. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها. Tóile uggúa sual no aiyé né? Iín keéngorí ó? Hoódde Allar hékmot fottí farat, fottí zagat, bála rikká yó dawot doinna táke, behañr rikká dawot doinna yó táke. Hol goróinna yó táke, uzu goróinna yó táke. Tuñí haré ektiyar goijjó yián tuáñr hotá. وما يمكرون إلا بأنفسهم. Zar holotte fore de. Manúic uggúaye noiya natina biya goijjé. Fuañijja ókkolóre hoódde, noiya natina mane aijja neká diyé de. Fuañijja ókkolóre hoódde, aijja doijjat zai. Fuañijja tin sair zon doijjat zaibolla toiyar óigiyoi. Toi doijjat zaibo de októr mazé de hoódde, walla, añáttu aijja zaito mone no hoónne, tuáñra zoó na. Héen hoi fuañijja ókkolóre duñrai diyé, ite hol gorér diya laiya. Ite cúndor gorí bouwóre eçe zai, hoódde añára Taifot zaigói, fuañijja ókkolóre hoçé de feçáiye, doijjat de feçáiye. Makar goijjé itarare, hol uggúa di, sobok uggúa di, dhañço. Hoçé giyé? Hoódde itara doijjat giyé. Fuañijja ókkol itara, tara tara hoódde, añára to ezzon homi giyé gói, doijjat ké zai, añára Taifot zaigói. Uitará dunúzone cúndor gorí rusi thambu uggúa loi, tará Taifot zaiyére dunú jamat ek zagat zaiyére foóñsise goi. Ite thambur bútore mas eddin fuañijja ókkole fúinne baáttu. Hoódde tor doijja eçé niki, omá tor to ham eçé óiye de niki, en hoói. Cúndor gorí ezzon ekkuna ekkuna dóri thambu íba thana cúru. Uitará entú bútottu uzor diya cúru ela. Zar holot bái, híte. Ar zone noiya noiya tina gari sola cíker. Allah. Noiya noiya gari solaile keén gom lage de. Górot ambu hone aníbo, aññí aníyum. Górot bazarot hone zaibo, aññí zaiyum. Bái, dhoóñr bái cók goijjé. Ki garir benzin ké homi zagói barbar. Héen hoói sabi zebottú loi balocor tole di, baloc sabir uore di gúm zaiye. Uite cúndor gorí Allah ekkán uzu gorí, hollagan mumika di, balocor tolottú gola di sabi mane ela di inni. Fannanin hararif. Ya akhi, subhanallah, ahyanan héndilla demak asé de, ajib demak. Manúic uggúa añárar eçé, zerfua uggúa óiye, zerfuar nam to óiye de Ahub, bas Ahub. Ya akhi, lesh Ahub? Hoódde intu aslan sigar, ma ta'rifu. Zaiye nam lekí dibolla cahada miladot. Hoódde ar hoódde, ya akhi, demak harabe. Esh Ahub? Ma fi Ahub. Ahub nam yián zettó niki no de, duniyar wasta beggún ainné. Ahub nam yián lekí dibolla. Thiañ hámaiyóre Ahub nam yián lekáiye. Obazi Ahub nam yián kiyólla diya foredde? Hoódde tar no buzíba tuáñra. 6 bosór zeéñtte niki óiye, 7 bosór zeéñtte niki óiye, íte hoódde aññí beci cántit. Kiyólla? Hoódde zere fonnam Ahobtu aiyé. Ya Allah. Añár nam Samir. Tóile modarasat zaile beggúne hoóde, Ahob Samir Muhammad Saleh. Ó, edún zere fonnam more ador goré de noni. Cofal muk, guñça Arkan azad gorí félai faitto, ekkore e demak loiyóre, Borma azad gorí félai faitto. E demak eçé diya fore bana, yot. أحيانا المكر ده يجيب على نفسه. Sabi wala ere giyé. Tar górot garir muúntu kundé cek asé, kundé cek tole uggúa murabi asé. Ite rewaz dede muúm mikká diyaré. Gari sippe ikká giyé ikká. Mari murabi ó urai félaiye, kundé cek salo uore foijjé. Ite muúm mikká loi zaliye gari no za, fissá loi zaliye no za. Góttu bái ende uçí, kundé cek salo uore hoi, kundé cek buto dóri roiye. Kundé cek hone sur gorí loi zar goi de bóle. Tara gúmottu uiththé, hoóde kundé cek ikká ikká goré dóri roiye. Hoóde kundé cek ene ikká goré neli sai, neli sai. Uite gari soladde. Fagara giyé suar. Tui ki goillí? Dala ó bái ainul hár hamot. Hol no goijjó. مثل مكاوي عربي، مثال قديم: اللي يعيش بالحيل يموت بالفقر. Ze niki hola hole sole maincór loiyaré, fokkor mokkor, fokkor mokkor, yián Arobi hotá tamaman. فكر إنه فكر، مكر ومكروا ومكر الله. Fokkor mokkor iín sole, thori nori iín gore, ítara to duk fa foribo. Honikiyóre honike duk di no faribo. وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية. Hono ayat loi, hono hujjot loiyaré itarar hañsé zodi aile, ze tará niki Allaré no maner, tarar hañsé aile, nobir zobanar, e zobanar hotá hoiddé no saiyó ammoto, omar e zobanar hotá ká horen hoiba, nobir zobanar. Hítara juab dito de, قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. Hoódde añára mana iman aintam? لا، ما يمكن. Te hoódde iman anibi de? Hoódde zeén niki Muhammode nobuwot faiyé, héndilla añárattú nobi fa foribo, nobi ó foribo. Te المسألة إيش؟ Masala hoçé? Dilor mazé hasarot. Nobi háliga ezzon ká óito, hoggúa nobi ó foribo. Hodún maincé nizor faida gan, nizor faidalla hoziya gore né, faida gan lukai eriyaré ki hoó? Gura gura hodún maincóre aiyóre boñdde ki hoó? Ó bái, en kom zargói, en hoó, hozzonore besar nadire háiska. ليش؟ Ín kiyólla gorór? Ei kafer ókkole hé zamanat ki juab dito? لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. Abu Zaillar fusállar, Abu Zailla, hoto Zailla, farailla Zailla, dectiya Zailla, okto híbat. Zailla no, Zailla. Tóile Abu Zaillare hoódde tuñí iman kiyá no anor? Hoódde añára loi Banu Hácim loiyaré fuan fuan tákkilam. Tará códori goille añára códori goijjí. Tará honó ham goille añára ei ham fuan fuan goijjí. Yé Banu Hácime nobi eggúa ainné, añára hontú nobi ainnúm? Tóile rasta ki? Hítara nobi híba no manon. Tóile Allaye juab der, الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله. يا أخي، إيش ما في مخ؟ بلال. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Ikhwani, ze niki maincóre loiyaré kéla, ze niki Allar uore, Allar hókumor uore iman sóiyi gorí no raké, ze niki zeéngoríyaré maincóre nosiyot gorá foitto héngorí nosiyot no goré, ze niki nizor faidalla bóli 10 zonor loi hoziya goré, duniyair mazé zolil táibi, ahérotor mazé azabot tákibi. صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله إنه يجعل صدره ضيقا حرجا، يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Tafsir Ahyanan Waqi'i, e zobanar uggwá loi, agor zobanar uggwá loi. E zobanar kessú tafsir lage. Zeén niki Allah hoódde ek zagat, بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Insán hodúne mumor zindigi yián nac gorí féla. Ibá agor tafsir. Mumor zindigi mani kiyamot, ahérot, jonnot, ín beggún nac gorí féla. E zobanar tafsir hoódde, hodún insáne nize thiañ di tar muúntu burai gorába. Burai mani gan goinna uggwá ainné ganagar, muúntu náki muúntu no. Nasoinna uggwá ainné, muúntu naser náki no naser. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Añár muúntu gor. Añáttu keén gom lagedde, gana hín goródde, hoçiya lagedde, lo. Dekkó no bái, eno tafsir al-asri yahtaj. E zagar mazé tafsir al-agor ibá, Allaye honó uggwá maincóre din Islamor ikká hedayot goríle, فمن يرد الله أن يهديه, Allaye hedayot goríbo manúic ibár sinare kúli di. Sina kúli de mani ebadot fatol ói zagói, mosala fatol ói zagói, masha Allah, buzaibar agottú buzí zagói. Tóile, yáni muckil ar hodún hoó, tuáñra añáre no buzó, ec asawi. Tuáñra no buzó, añí ki goijjum hoódde, ec asawi. Tui ar ki hoó farer? Tuáñra añáre cík gorá, bái, ya akhi, asawi leké dile, nassik leké dile, ya keén goittám? Tóile, ikhwani, sharh as-sadr, alam nashrah laka sadrak. Hodún maincóre Allaye rizikor borat gorí de duniyait. Só, ezzone duandara gorédde, ítara zaga zobinor códori hoilé íte no de buzí. Ar ezzonor zaga zobinor ín hoilé íte fúndo gorín hoilé, Allah na ma indi wokten hoó. Óine héndilla. الأرزاق مقسمة، كذلك في العبادات. Uggwá manúic خفف الله عليه في الصيام, híte cómbare bicíbare ruza rakí fare, íta to fatol, ruza hodin fatol ítalla, yián Allaye diyé de rizik. Ar uggwá manúic wazot, dawotot, hon, ezzone hoódde, "Ó bazi, mui no farim." Lakin هذا سهل, íte kúci aró, خفف الله عليه. Ar zone hoóde ratiya nuwas tahajjud foron, ya keéngorí insán gúm zai fare ratiya nuwas no foriyaré? 10 zone hoóde bazi ratiya nuwas ibá bicí bor, íte hoóde ratiya nuwas ibá bicí fatol. Hán nasó na gúm tam fai zai goi de. Izan fatol hone gorí diye? Allah tabaraka wa taala. إذا شرح الله صدرك, Allah tuáñr sina kúli diye de óile, ya hotár mazé, ya buzár mazé, ya lekár mazé, ya ibadotor mazé, cé siyan dóri raikko. Yián hedayotor alamot. فمن يرد الله أن يهديه, Allaye hono bondalla bálai saádde óile, hedayot saádde óile, يشرح صدره للإسلام. Islam buzíballa sina kúli dibo. Islam buzíballa mani ki? Islam buzón, buzón. Uggwá de buzón, nize buzí lon, ar uggwá maincóre buzái don. Tóile hodún ham maincé gorí zane, yián buzái don hoilé, íte yián hoi no zane. Tóile ibá الآن معلومة كاملة no, معلومة نص. Añí zani, hoto zon muallum ól, hoto muallum ól, gór banedde, macállah, dhebale fuana. Lekin ín keén keén gorí ki lekí dese na hoilé, ki lekí dibo? It liyani bout dhila gorí di félaibo de. ومن يرد أن يضله. Zalla niki Allaye bálai no sá. يجعل صدره ضيقا حرجا. Tong. Hámica hítar bútore íte nái, hámica hotá tu gom no lager, sina bicí giyói, niyas tiyas zargói. كأنما يصعد في السماء, hotá asman uçé fán. Asman uçé fán hoóde yián, agor zobanar ulama óle hoóde ek dhilla, e zobanar ulama óle hoóde ek dhilla. Agor zobanar ulama óle hoóde insane asman uçí no fare. Tóile hétolla ze niki burait asé, íte cántir lot loi no fare. Halas, e zobanar ulama óle hoóde asman uçón mani, manúic zete uor mikká uçé, to ki ói zagói? Oksijin homi zagói, naksal oksijin. To niyas félai no fare. Tóile ze niki endilla hórafit asé, híte ma irtah, niyas félai no fare cúndor gorí. Raha nai. Hétolla tafsir al-asri yanfa. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Ze tará niki Allah tabaraka wa taalar uore imanoré sóiyi gorí no raké, manúic ín ocánti, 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 ocánti. وهذا صراط ربك مستقيما. Zibá niki hoilam, اهدنا الصراط المستقيم. Allaye hoódde Allar rasta uzu. وأن هذا صراطي مستقيما. Añár rasta uzu. فاتبعوه. Uzu rastagán etteba goró, mani zo. ولا تتبعوا السبل. Behañsura rasta ól no loiyó. فتفرق بكم عن سبيله. Behañsura rasta loile tuáñrare uzu rastattú lari felaibó behañsura rasta íne. Age hoitám de behañsura, ehón behañ no dda sura. Behañ gorí zaigói, eddúr deri zagói, behañ diyaré sura iyóre no za. Age tó ze behañ goijjé de sura iyóre ditu. Ehón behañ beno sura. وهذا صراط ربك مستقيما. Allar din uzu. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Yad uçé de, yad gorá ze de, hítara buzíbolla buliyaré añí Kuranor mazé dalalot ókkol, alamat ókkol diyí. لهم دار السلام عند ربهم. Ya Allah, الجنة دار السلام. Jonnot hoóde yián salamotor zaga, salam. Hétolla hoódde Allah ek zagar mazé, والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Jonnot hone golibo de dahái der. Hoódde, الجنة دار الطيبين. Gom maincór zaga, gom manúic golibo de jonnotot. Ezzon hoódde, alhamdulillah, aijja dil ebbe thánda ói giyé, mui beci gom. Honodin hoziya no gorom hone kiyólla ere. Beci gom. Maincé to fusár loiso, añár dilla gom hone kiyé nai. Ói niki tuñí gom de? Ó bazi, gomor murad mani íba no. Gomor murad mani háiba de íba halal, fiíba de íba halal, finíba de íba halal, hoibá de ciz yián halal, házir óiba de zaga yián halal. Ónne tuáñr bútore sifot ín asé de, tuñí gom. Sifot ín nai de óile, tuñí aijjó gom ói no faro. سلام عليكم دار السلام. Jonnot hoóde yián cánti, salamot. Allah hoódde ek zagar mazé añáráre hondilla, وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Jonnot cánti, salamot, hondilla, la dile duk faibo, wala jisime duk faibo, la dilor ocánti, wala jisimor ocánti. Hono ocánti nai. Tóile ó bái, ene óile hé jonnotor hárai felon beci gunári. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. Allah tabaraka wa taala ei kiyamotor moidanor mazé zeéñtte niki aníbo kafer bonda bondi ól, e jinnat ókkol, ziín niki cóitan ókkol aziyotot asé, ítarare aníyaré hoibó de Allaye, قد استكثرتم من الإنس. استكثرتم من الإنس mani, diyan mani. Ekkán mani, tuáñra beca beci olai zelaiyó de e monoiccó ólore estemal gorí. Ínoré estemal gorí hoto boiddo banaiyó héntu, hoto jadugor banaiyó héntu, hoto buiddali, Hodún maincé boiddore no sine, boiddali no be buiddali. Íte to buddí wala asé de, holo holo buddí wala soli zagói. Eçe manúic ól de asé, ar dhil ói zagói. Hoto jadugor ól, hoto manúic ól, tuáñra insanore beci estemal gorí felaiyó. Hínor zoriya beci manúic ól gumrat fori giyói. Háttú thiañ háijje, hoto folna boiddo óiye, thiañ 24 góntar bútore zaile suraiya hoçé diye anodda hoi fare. الغيب لا يعلمه إلا الله. Gaib hoó de yián Allah bade honókiye hoi no fare. Tóile tuáñra insanore beci estemal gorí felaiyó, gumra illa buli ar beci cizor mazé zaiyógoi, ibá ek mani. Ibá boro uggwá mani. Ar uggwá mani hoó de jinnot. Tuáñra ende beci. Héçe tuáñrar fúañti insano hodún golai, aró keéngorí de zaga aró dhoóñr sali felaiyó. Tuáñrar zaga eddúr óile ehón aró ki beci. Tuáñrar mojmua aró hodún baáttu hodún loi, tuáñra beci óiyo. قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس. أولياؤهم mani jinnator de cóitanor hodún fúañti faáth tákkil dé, jadugor ók, boiddali ók, zeén niki jin loiyaré fúañti ek faáth tákkil, hítara Allaré hoódde norom óiyaré kiyamotor moidanor mazé, ربنا استمتع بعضنا ببعض. Ó Allah, ítara añárattú beci faida ókkol loiyé, añárar faida dileyó ítara añárattú beci faida ókkol loiyé. Ítara añáráre kessú faida diyé, lekin añárattú beci faida ókkol loiyé ítara. وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. Ó Allah, tuáñr dinor mazé aiyóre foóñssi gái, hísabor dinor mazé aiyóre foóñssi gái. Yáni eén hoódde, ó Allah, tuñí ze fáisala goró, añí yíanot razi. Yían hondilla hoi faro né hotá? Dóro masalan, añí loi uggwá maincólla hoziya di, tuáñre yót aiccí farat. Tuáñre hoóidde, ó bái, tuáñr bisare ziyán hoó, yíanot añí razi. Kiyólla hoóidde? Añáre ekká thanibólla. Tuñí no thano de óile, saiyó ze daiman tuáñra ehón eçé bisaror zaga asé no, yór mazé. Ekzon manúic óile tuáñrar hotá yían no hoó. Bisare ziyán hoó yían añí mani, bisarore ki no mani farim né? Tuáñr bisare ziyán hoó, añí tuáñre sai aiccí de kiyólla, tuáñr bútore Allar hóf asé de, hétolla tuáñre háñde dilo miça, micthi. Tuñí ziyán goríba yían hókkan goríba de, añáttu biccác asé yíanot. Tuáñr yían añí maniyóre aiccí de. Hítar uldha óiyore ar hoódde, moloi sáf, yían aijja biya óiye. Tuñí añár uore zulum goijjó, añí yían no mani. المنهج هذا موجود من قديم. E manhaj íba zaiyóre hoódde, وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. Ó Allah, tuáñr yót añárattú aá foijjé de no ni. Ó Allah, tuñí Khalik, añára makhluk ól. Golot óile añára tuáñr bonda ól. Aijja niki sinno de bonda de yían. Duniyar mazé sinti buli beci faida asé. Tóile Allaye juab dedde, النار مثواكم. Tuáñralla to honó zaga nái. Illa ekkán zaga, jahannam. Duniyar mazé no sinot de hétolla. خالدين فيها إلا ما شاء الله. Zoli zoli tábi. Uggwá maincé zodi eén hoódde óile, يا أخي كيف؟ Ítara maf saádde no ni, norom ói giyé goi de no ni? Tóu Allaye azab der. إن ربك حكيم عليم. Allaye hékmot sára honó ham no goré, Allaye ziyán goré yían hékmot wala ham. Tobe eçé arekkán sual no aiyér? يا أخي طيب, jinnat íne insán ínore laijje de óile, to insánor duc ki? Óine bái? Insán ítare jine laariyaré edún bura ham gorá báiye, insán íbar duc ki? Ar zodi insane jinnatore laijje de óile jinnat íbar duc ki? Juab íba, etolla الربط بين الآيات, uggwá ayat loi ar uggwá ayat loi gira mara fore hámaha. Ennole mani hái zaiboi. اربط بين الآيات. Allaye juab dedde, juab der mani, hotá yíanor juab aiyér de, وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. E zalem loiyaré zalem lagai di. Hétolla din uggwá manúic, hítare ezzone thiañ foicá hoó de mariyaré hái giyói. Hítare ezzone nosiyot goré de, bái, حسبي الله hoó, 3 lak thiañ tottú mariyaré giyói, حسبي الله for. Hoó de, bái, حسبي الله mui fori no farim. Kiyólla bái? Hoóde mui ezzonore 50,000 maijjóm né, íte hasbiyallah foijjé, mottú 3 lak giyé giyé la. Toi mui halla hasbiyallah hoitóm? Mui hoiddé zonore duha diyóm. Íte añáttu sur gorí loi félaiyé, añí bisar hoçé ditam? Allar ín zaile age tui loi din den no hoiba Allah añáre. Hétolla lazim akhud haqqi binafsi. Hé muckil al an. Hétolla ó bái ainol, hodún maincé hodún rasta fúça añí zargói, añáre ezzone dhas gorí suar uggúa hánnak diyé de 10 zon gaba asé. Añí kessú no gorí, óite fari de bouware dhas gorí diyé raiccí de. Beserir nati góror mazé honikiyé nái. Allar ikká saiyé. Óine tui e batoran góror mazé dhas gorí di fakkara aiccós. Eçé toré beladung mane. Zalimottú hámaha hái za fore. Duniyar besar. Ek zagat, tóggo zagar yián no zaiyum, ashan nimshi. Kam baki waqt? Saa dahen? Kammil bas al ayat. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Zalime arek zalimor uore fore goi. Ekzonottú mariyar háiyos, toré arekzone horot diyar zogora zargoi fore. Buta dole ar zogora zargoi. Abba añci añci zogora zargoi. Kiyólla? Tui dekó de lafot. Hétolla ó bái ainol. Man yahmi, hemayot goribo de honnúa? Innahu kitabullah, Allar kitab loi tuñí lenden goró. Tuáñr hók hefazot goribo, tuáñr hók aní dibo. Tuñí zodi are maincóttu faibo de íbar mazé bekanuni goriba, tuñí faiba de íbar mazé kanuni goriba, wailul lil mutaffifin, yián yad goijjó. Dubarat no goijjó. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم. Allah izzot niki jahannamot zogo hoiye, jinnatore de insanore zin kafer ól. Hítar Allar ikká sari, ó Allah, tuñí rahámot ola Allah noni. Tóile Allaye Allah ói baade yó hókum gorí maincóre buzái di. E no hodige inta barra, lesh barra. Maincé to fusár loi age barra diyan. Tabi akhi lesh barra? Añáre kiyólla nela diyó de? Ó, añáre sual goró, en uldha gorom ói zagói. Te añáre kiyólla maró de? Ó, añáre sual goró, en hoi uldha añáre gorom ói zagói. Allaye hoódde, ó boni Adom ól, ó jinnat ól, ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي. Tuáñrar hañsé añár torfóttu nobi ól, daye ól nuaiyé né? يقصون عليكم آياتي. Tuáñrar muúntu Kuranor ayat telawot gorí añári no fúna, يقصون, yani يتلون. وينذرونكم لقاء يومكم هذا. E din yiánor kiyamotor dinor dhor lagail né? Ítara hoódde azi hoóre hók hotá hoi. Ítara báize fañs házar goi de hoi no fare háli. قالوا شهدنا على أنفسنا. Ói, ó Allah, hoil de ói, sóiyi. Ítara misá hotá hoi no faribó aslan, hoilé yó gobá asé. Toóu hoódde hodúne hók hotá hoi, hók hotá hoilé basi fare. Hók hotá hoilé basi fare de duniyait, ahérator mazé no. قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا. Ó Allah, duniyait dúk háler fori giyé goi de. Al-an ó bái, enor ekkán gura mikká mosálat aiyó na ar fúañti. Kafer no in, óine, jahannami ól né, hítara to hók hotá hoiyé. Baad musolman hodúne sur goríyaré dóra háile Kuran eggúa duwa no, ek gollaf dóre kuare. Aññí no. Fiça dilé yó no. Ó baade tui de 10 zon gá baade beggúne hásorot gorédde. No, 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 keén tái fare dé. Silindar no, keéngorí tái fare dé. Hók hotá no hoi keéngorí tái fare dé. Aññí hoi no fari. Kiyamotor moidanot kafer ókkole de, شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Ó Allah, añára gobá didde añárar uore, añára musolman no accílam, añára kafer táikkilám. Tóile Allaye hoódde, aññí to kafer ólor uore jonnot háram gorí félaiyi. Tuáñra kafer ól, aññí keéngorí tuáñra jonnotor modde aní diyum? ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. Duniyai hoóde ekkán hotá, toban mosjidor baáre no nelai añár hotá yián. Ekkán hotá مخالف لهذه الآية، القانون لا يحمي المغفلين. Allaye hoódde, ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. Gafel, mugaffal, ítare dhairek Allaye hálak no goríbo. Buzái dibo, zanai dibo, hók foóñsai dibo, beggún ekkán ekkán zanai dibo. Yar baade zodi yar burai hórafi goijjé de óile, tóile fare yián hálak goríbo. القانون لا يحمي المغفلين, ibá endilla no. Allar córiyotor mazé héndilla no. Allar córiyotor mazé no buzé de ítare buzái diyum, no zane de ítare zanai diyum, no cíkkare acíkka, acíkkare cíkka banaiyum. Zane fúni baade beha goijjé de óile mumkin. Mane bái enon, ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. Zedún manúic ól, bálailla ók, burailla ók, zeén bálailla mortoba ól asé, burailla yó hoóde mortoba ól asé. Burailla ajib. Hodún manúic, keén cúndor nam Bilal, hoóde Bilailla. Ite Bilailla niki manúic ibá? Hoóde añí Bilailla hoói de no, Bilailla hoói de. Toi Bilailla hoilé, toi Bilailla no, Bilai manúic ibá hái faribó. Tar nam keén cúndor. Tóile ehón ó bái enol, zeén niki bálair mazé darajat, burair mazé héndilla darajat. Hodún maincór azab beci ar hodún maincór azab hom. Hodún maincór uore azab dhebol ar hodún maincór uore azab fatol. Hodún maincé 10 zonoré burai goráiye, ó bái enol nam fáçai diyan ekkána saiyó na. Hoto nam fáçai diyaré duniyaittú furai giyós goi tui. Fáçai diyó de nam yián aijjó asé. Maincé nam yián loi matar. Fuñza fiçor uore aiyér né? Dhebol dhebol onné. Bura ham ekká maincóre cíkai di giyós goi, yá maincé gorí gorí zar. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. Allah tabaraka wa taala dure no, añárar maincé hoóde Allah dure no, Allah dure no. Insane ki gorédde Allaye hoi fare, hoçé zadde Allaye hoi fare, ki hamot asé Allaye hoi fare, hoçé zar beggún Allah tabaraka wa taalaye hoi fare. وربك الغني ذو الرحمة. Hoile Allah hondilla? Hoódde Allah honókiyór muhtaj no. Gani mani nokol harfi no goijjó, gani mani tuan goren hoi no goijjó, la. Nokol harfi ahyan añára hotát muckila nai. Añára hotát muckila mani, ezzone cúana mas tuwa di giyé, haddaf kabir, Arbi hotá bade bani hotá in no ho. Tóile duanor modé eçé nakkasor modé aiyóre, bazarot, masor duanot aiyóre sar. Duainne hoóde ايش تبغى؟ Foila Bangalit hoi juab no der. Hoóde ki? Hoóde ايش تبغى؟ Hoóde سمك. طيب ايش هذا؟ Hoóde أنا أبغى سمك ميت. طيب هذا سمك حي؟ Hoóde أبغى سمك مات من زمان. Bout bosóror mori giyé de. Kesaluwa hoóde حديد حي. Fuare dhaktar hánat loi zai musolmani goríbolla hoóde خليه مسلم. كيف beça خليه مسلم؟ قل لا إله إلا الله يصير مسلم. Hoóde لا، مو كده مسلم. هذا ولد صغير، خليه مسلم. Tóile nokol harfi, uzu uzu, fonná sur gore hoóde harami madrasa. Kilare bole hoóde يحرك. Rasta fura kilare de ó diri, hoóde يحرك. ليش؟ Nokol harfi muckila añárar hotár mazé de, كذلك في القرآن. وربك الغني. Allattú no lager, la, hénna gorí no. وإنما Allah tabaraka wa taala honókiyór hájotor mazé no. Beggún mahluk ól Allar hájotot, Allaye beggúnore dileyó Allar házain no furaibó. Hondilla Allah? ذو الرحمة, rahámot wala. إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. Hondilla rahámot wala Allah. Hoóde Allaye saát de óile tuáñra ze guná ól gorí zor, Allaye saát de óile tuáñra beggúnore wujudottú Keéngorí félai fare, buzái félai fare, tuáñra beggúnore mari félai fare. Ar hodún manúic aní zobin bórai fare, zendilla niki tuáñrar age hodún manúic tákkil, tuáñra no tákkila. Hítara fúrai giyé, tuáñra aiccó. Tóile eddin ói din tuáñra fúrai zaiba goi, tuáñra baade ar hodún aibó. Lekin edún guná kiyólla gorór? كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Allah tabaraka wa taalaye zedún dómki ól diyé, zedún boyan ól muúntu óibo de héndilla cis ól diyé, beggún ekkán ekkán ói zaibó. Allartú honókiye háriye no faribá, honókiye foran basaiyó no faribá, malakal moutore eçé kiyólla aiccó zane honókiye théliyo no faribá. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل. Ítara zeéñtte niki hoóñtte, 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 hoóñtte hoó manúic bicí óigiyoi. Hoto zagalla, hoto cisolla. Kessúye hoóñtte kiyamotolla, moutolla hoór, kessúye hoóñtte ohomanolla hoór, kessú hoóñtte hoziya dibolla hoór, kessúye hoóñtte thiañ fucálla hoór, kessú hoóñtte, hoóñtte hoóinna bicí. Eto hoóñtte hoóinna ólore Allaye hoódde, ziíne niki moot hoóñtte, hísab hoóñtte en hoór, ítarare hoódde, Allah cúkuriya, jazakallah, jazakallah khair. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل. Tóile tuáñrar ham tuáñra goró, añár ham aññí gorí, añáre tuáñra keéngorí rukí farodde, añáttu keéngorí bon gorí farodde, añár dawot keéngorí tíya gorai farodde, aññí tuáñrare sai. فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار. Moronor baade uçíle ót faiba honnúa kamiyab, honnúa nac, dóngco. Hodún maincé kiyamotor moidanor mazé ki goríbo hoi faróne? Héçe edda leggí kuwalaibó. Jahannam dekér, héçe yó keén óiye de zolilé zolilam diri. Aññí háliga zolim niki jahannamot? Ekzone hoódde, "Ó bái, duniyar mazé aññí tuáñr hotá beggún biccác zaiyum né?" Héçe rijjal botorang kuwalaibó de, aññí biccác no zai. Jahannam suke dekér, dakul gorí no farer, héçe eén hoibó de. Keén óiye de jahannamot zolilé zolilam diri eén hoibó de. Na, uggwá ayotor mazé Allah yián hoór. Keén hoór? وأسروا الندامة. أسروا, أسروا. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب. Manúic hodúnor bútore leggí kuwalail de manúic ól, ítara jahannam dekkár bútore hafer, bútore gotgodar, bútore zoler, lekin baáttu keén golar? Ya akhi, keén óiye de jahannamot zolile, añára háliga zai niki? 10 zon zeçé añára héçe. Ó bái, sai duniyar mazé hotá yián hoiba. Jahannamot añára háliga zai de. Héçe edda no hane de, héçe edda kobul no hade, héçe edda dinor mazé zolor de yián baáttu neilto no de. Yáni duniyar mazé hoto zone fuluc dekíle girgira hafe. Héçe uottú ki gore? Aññí façaiya uore boñt di fela. Keén óiye de? Aññí háliga niki eén hoilé aññí tar hotá fúniyóre aññí hoijja hoijja ki de uçé dai. Dóri añáre goli bon gorai diyé. كم من واحد, hoto dhoóñr dhoóñr musibotot fori giyé de, e ar zonor fú diyar zoriya. Óne ó báiyain ól, hétolla ó báiyain ól, ekkán hári deikkó. إنه لا يفلح الظالمون. Zalem ól kamiyab ói no farer. Aññí eddúror mazé tíya gorai doros ki Allah? لأنه الدرس القادم ki asé? Moudu asri. Moudu asri mani, ó bái, tuáñra sodor, añára sodor, sodor imma dohól no dibi. Tuáñra moloi, tuáñra moloir ham tuáñra goró, sodoror ham sodore gore. Te moloi uore besar na di, háfez uore sodorir mosála imma dohól dito no de. Bainama sodori bái duniya gora hotá bái gún di. Yiáno jaiz, uáno jaiz. Tai tuñí añára sodorit maito no do ni. Añí sodor no de hétolla. To tuñío ke, tuñío to moloi no, tuñío to háfez no. To tuñí ke eçé dohól dor? Hoódde añára háfez no óile adá háfez. Háziro moloittú dá dusiyara háfez. Háziro bilaittú dusiyara háfez. Tóile añárar mazé házi ól táikke. الآن المشكلة مشكلة ليبرالية وعلمانية عكس. نبغى نتكلم في كل شيء، بس أنت ما تتكلم إلا في جزء معين. الحديث هذا كثير. طبعا ezzone hoit fare, هو يا أخي إيش علاقتنا إحنا؟ هذا داء عصري، مرض عصري. Muckila añára hodún cis, ín añárar bútore nai, ín hoiyóre di félaiyi. كم من واحد الآن añárar bútore fathi ól boni giyé goi de, ziíne niki ما بقوا أحد، لا شيخ ولا عالم ولا أخ ولا, beggún iye wa, wa. ليش؟ لأنه محدش بين في بداية الأمر. Tóile Allah tabaraka wa taala toufik dile, إن شاء الله نلتقي في الاثنين بعد القادم. العالية، صباح الخير، خلاص، عالية، معليش. واحد والله زعلان. خلاص، أبشر. عالية، نرجع في العالية. بس أنا عندي سفر، أرجع من السفر وأبشر بالعالية يا أخي. كلهم يزعلوا إلا يا أخي، هذا كاتب أحب، كيف أزعله؟ صلاة الإشراق، إيش مشروعية صلاته؟ ما له أي مستند. Ecrakor nuwas maincóttu golot de hoitté. Lofzor mazé añárar murobbi ólore golot no de ziyán. هو يبغى يقول أصلا صلاة الضحى بعد طلوع الشمس، ولا يقصد صلاة الإشراق. Yíanottú onora sual, yíanottú onora arekkán cis, onora mashallah aliyom mosjidor mazé mashallah háli no de baáre, nuwas beci gom lage. الله يجزاكم خير الجزاء, nuwasor ihtimam asé. Lakin ekkán cis héyal goijjó na honnán. Hodún báiyain añár dáken, añí er rahár lon no fai, hétolla dekí de. Imame aijjó, "السلام عليكم ورحمة الله", salam kamil no fura, e kulti uçí giyé, e kulti uçí giyé. يا أخي ليش قمت؟ الإمام لسه ما خلص صلاته. إنما جعل الإمام ليؤتم به. Imam ibáre imam banaiyé de kiyólla? Imam ibár fisali ittiba goríbolla no. Tóile imamottú nuwas furaile, tói tuñí tíyai zaiyógoi. والله كلها ثانيتين، 2 sekend يمكن تقريبا. 2 sekend ín zoldi no goijjó. Imame den dhekka salam firai tuñí boi táko. Ban dhekka salam firai tuñí boi táko. Salam furaiyé imamor nuwas, الآن قوم. Yá uçíyaré ek rakat ók, dui rakat ók, zin lon no fo, ín adai gorí diyala. Imame nuwas fore, tuñí uçíyaré الحمد لله رب العالمين. هل هذا يجوز؟ هل هذا مضبوط؟ Ó báiyain ól, ham yían no goijjó. Amma ecrakor nuwas ibá bel uçánor baade, thaim ói baade, dui rakat nuwas forile, Rosul sallallahu alaihi wasallame fozoror nuwas foriyaré bóut óiye de manúic ibá, bel uçé fán, bel uçí baade dui rakat nuwas foijjé de manúic ibáre umrar, hozor bacárot ól diyé. Tolla ibá ecrakor nuwas zodi añárar koume hoileyó, lofz ibá ecrakolla no, bel uçé de yíanolla no, wa innama bel uçí baade duhar októr nuwas ibá yían loi. Zeén niki ecaror baade loi dile fozor fán, beggún tahajjudor okto. Ar zone hoó de, "Ó bái, tuñí aijja ekkán ekkán noya noya nelor." Ecaror baade tahajjud fori fare niki maincé? Dóro ecaror nuwas ba dui rakat sunnot foijjé de tahajjud óiye né? Nam óiye. Ezzone hoó de, "Ó bazi, yían añí no mani." Ecaror baade tahajjud asé, fozoror age na raitor nici na tahajjud, ecaror baade kiyór tahajjud? Romzanor modde tarabi foro de ki foro de? Ecaror baade no foro? Foro né? Tóile ín tahajjudor zagat óibo de. Hétolla salatul leil, ecaror baade mone hoilé ebbe nuwazor forozor bazi ók, dui rakat ók, sair rakat ók, ín salatul leil. Hotá ibá kiyólla ainní de, bel uçí baade, ilé bel thík ó fán, e wokto ibát, zetúnot foribá foro, dui rakat nuwaz, duhar nuwaz. Sóore foilleyó duhar nuwaz, 9 baze foilleyó duhar nuwaz, 10 baze foilleyó duhar nuwaz, bel thík óibar age foilleyó duhar nuwaz. Duhar nuwaz ibá hefazot goijjó. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formadde, insánor Allaye zeto gira diyé, كل سلامة من الناس عليه صدقة. Zeto gira asé, 360 na hoó gira, zeto gira asé, fottí giralla yaumiyan sodka diya fore insánottu. Ó bái, 360, eggúa giralla tiya tiya diya fore de, 360 tiya diya fore. Edún sodka keéngorí diyum? Hóde, وركعتي الضحى. Duhar októt dui rakat nuwaz foron, e din tiyar sodka tuñí adai goríla diya, din tiyar hók tuñí adai goríla diya. Hétolla ó báiyain ól, duhar nuwaz hefazot goijjó, yaumiyator hók tuñí adai goró. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Añí onorar beca beci cúkuriya gorí, añárar bái Sheikh, mashallah, Muhammad Hussein, والله فاجأني. تمنيت أنه هو اللي يلقي، هو اللي يتكلم، فجزاه الله خير على تواضعه وعلى بقائه وعلى جلوسه. نفع الله به وبارك فيه وفي علمه وفي خطواته. والله يجزاكم جميعا خير الجزاء. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. معليش، ثم أنا عصبتك بلال والله.